Abashuubuzi aba baba baine ebipande barikubuganaho abanyamakuru aha Comfort Inn omu rurembo rwa Mbarara baagira ngu kanso neyenda buri mushuubuzi ashashure shiringi zirikuhika 100,000 z'okupangisa omudaara kandi obwo baine ezindi ezi barikushashura ezirikuhika 3,032 ezi barikushashurira amaizi n'amashanyarazi. Kabale Robert omushuubuzi w'ebyenyanja Naagira ngu nk'abashuubuzi b'ebyenyanja ebibisi nibateganisibwa munonga kandi nibashaba minisita wa gavumenti z'ebyanga Raphael Magezi n'enganzi y'eihanga Robinah Nabbanja kuza omu nshonga zaabo bakaganyirwamu. Ffe ng'abasuubuzi b'ebyenyanja ebibisi tunyigiriziddwa, bagaanye okutuwuliriza buli ofiisi yonna gye tutuukamu bagaanye okutuwuliriza. Tuwandiise amabaluwa gano gonna ge nnyina wano mabaluwa buli ofiisi yonna nga tugiwandiikira tawuni kiraaka tubatuuseeko naye tebalina kye batuyambye batutadde ku ssente empitirivu ennyo ze tutasobola kusasula okusinziira ku bizinesi gye tukola nga tunasenguka twawanga 30,000 abasuubuzi bonna ab'ebyenyanja naye mu kutusengula baatulaga nti akatale bazeemu ne bakazimba ne bagereka 10,000 ku buli musuubuzi. Twebuuza mu butuufu omusuubuzi oyo kuba bannaffe abalala abaali ku abiri babatadde ku kkumi abaali ku 15 osanga basasula ng'olaba bakuttemu naye ate ffe ekifo ky'okukwatamu bayongeza bwongezi. Hawa Kelebenda ow'emyaka kinaana kandi owaatandikire kukorera omu katare aka omu mwaka gwa 1970 yaagira ngu tarikuza kwikiriza kanso okubabinga omu katare aku batwire nibaihamu eky'okurya. Sijja kufuluma katale najjamu nsanvu mwenkadiide mwenfuna ekyokulya bantekako sente nyingi zesifunamu nze nali nsasula 30,000 okumala emyaka gyonna nayingiramu nga tusasula shiringi 6. Nkaija omu katare omu 1982 naahezamu egyo emyaka yoona nyowe tindashomire nimwo nkuriire. Nkahika omu katare nkuguza akaveera ka shiringi 100. Hati bariyo nibenda kunshohoza nze hi? Nibanshaba esente ezi ntakubaasa, ndi single mum, nyine abaana, nyine abaijukuru, tinyine ah'okuza. Eki twenda kumanya bakatwombekyera eduuka ninga batwombekyera omudaara ahabw'okuba itwe twine omudaara nibagira ngu guri omu kaju hati omudaara ku kuguza omu kaju guhinduka eduuka ninga nitsigara guri omudaara. Tituri ready kushohora omu katare ahabw'okuba nimwo tukuriire, abaana nimwo bakushomera kandi titwangire kushashura. Ase Abireeba, Tawuni Kiraaka wa Mbarara City yaagira ngu bakeeta abashuubuzi omu rukiiko baikirizingana kushashura sente ezo okureeba ngu baayonja akatare kandi yaahamya ngu tibarikuza kubaitira riisho abatarikuza kushashura baaheebwa wiiki emwe bwanyima y'okuheza omwaka gwona bangire kushashura. Akatare ako vendors boona abu twahairemu emidaara ninga obuju bw'okukoreramu tukabubaha nk'abapangisa ba kanso. Kwonka esente ezi bakushashura nk'abapangisa nizo turikukoresa kukamentaininga. Actually vendor tihaine eki arikushashura omu katare omu. Nitushashura amashanyarazi for open spaces, nitushashura ow'okukeyerera. na n'ow'okukoozya nitushashurira aba security aka akatare ako nikakomwa nine security guards ebyo byona kanso nitwe tukubimiitinga kandi ezo esente nituzikora aha sente ezi abantu barikuha nka rent. Gashakwa Fred Turyakira.